ngindana 3 years suka eKhayelitsha mosinzalelwa eKhayelitsha side C yabo ke ngoba ke into I think I remember nje utamkhulu wami proud ke ngami ke wanixhelela igosha banifikile ke ne sehlise inyoka nami ke esithi nangu umzukulwana wakhe yabo wokuqala igrandson yakhe yokuqala yabo kunyana wakhe yabo so yavuya so nokumasendeni welikhaya yabo so which is the khulisa elikhaya because share isenim yakhe yabo because umntana omtshato yabo so he was very proud of me utamkhulu kakhulu abo oledi that time nawe sakhulelwe kamawele ke but isusu sephansi so akhaleza utamkhulu noma sijike sibele eCape Town yabo because oledi akwazihlala pha ekhulelwe because of zimbi into zaphana abantu baphana mos bakhohlakele yabo abayithandi inwele abanye bawushayiwe izabo yabo black magic umzekele yabo utamkhulu wami he was one of those fighters like Mandela okay so hayi man istory sikatamkhulu wami sifuneka saziwe yabo and utamkhulu wami it didn't end there no brother wakhe ubrother wakhe yena wayehlala eDistrict 6 abakufuneka nihlale endaweni e1 if usithethe into e1 mina nawo si against le nto yenziwa ngamaphulo iwrong afuneka sihlale endaweni e1 funeka bangasifumani endaweni e1 so wathi mahlale eDistrict 6 wami uyahlale kwaLanga so utamkhulu wami wabanjwa ke ngapha kwaLanga notamkhulu wami lo se District 6 wabanjwa cha lona lapha kwaLanga okuthiwa wasiwa phi eRobben Island straight utamkhulu wesibini ubrother yakhe omncinci wasiwa eMalmesbury prison from eMalmesbury prison ke ngokuthiwa was transfer to eRobben Island naye so babe pha eRobben Island so naqona hayi man istory sikatamkhulu sikhulu mosman so utamkhulu wami xa kwi-exile and I member ye-PAC and PAC is one of those biggest parties nazo zasilwa ne-ANC it was not only ANC yayisilwa so siyaqhathwa lana ukuthiwa i-ANC yalwayo cacalulo yalinqoba sa-free no i-PAC it was there I think ne-azapho into ezinjalo so yabo saziphana yabo because of anawusuka apha mntakwethu ndiye eMozambique ndiye eNigeria ndiye eAngola ndiye eZimbabwe ndiye eNamibia Zambia whatever fike phana ndiyoba i-cheap labor pha ndibe ndindwendwele ndiyivisit yabo abantu baphana citizens apha saba against him na so that is what i-South Africa yenzayo ayenzanga into wrong i-South Africans so sozungavukelwa ngabantu baseZimbabwe ufike beyi-cheap labor uthatha imisebenzi yabo. Hey guys, make sure you visit our YouTube channel, The Kasi Mayhem TV. Come and watch our latest videos. Like, comment, and make sure you share the videos to everyone. Let's hit 5K subscribers before month end June. The Kasi Mayhemers. Love you. Tata, yeah man, before yonke into isuke tata, ndifuna ubuza nje lo mbuzo bra. Sure man. Uyowafumana nabantu abashare similar stories or similar situations to you be reach out kuwe based on la episodes asiyenzile? Yeah, ndibafumene man. Bafumene. Ya cha abanye abantu banamahloni, banenhloni yabo ya umuntu ozivalela ngaphakathi. Ya ndibafumene. Umuntu athi hayi man, lento ithethayo into endiphilayo yenzeka apha kum. Yabo? Yeah, abantu abaninzi they going through a lot, i-depression, anxiety yabo. Yeah, so khona nomikazi akoma athi mina benefro yami mina sihlala soyithu sinabantwana umjita naye efunda apha eMandela High School. Yeah, ndanimgqibele kudala ke sisafunda high school so nibona ngoba bensandofika after ndishoot i-interview nawe apha i-podcast uthi benefro yami hlala eKhayelitsha so ngosohlukene ngoku so ithi I'm less than, like ingathi akayondoda kakuhle because akasenansebenzo kahle yabo ulibele izinto bebezenza before so wabethatha abantwana kumjita wabemove eyohlalisana nomnye umuntu yabo chwenzela umjita ngalomntanayo uthi nanku ke umuntu enaye ke uya provide yena more than wena yabo so phinda babona bana so lamjita uthi yamstressa lawe yabo so enda umjita enxila ke ngoku yabo waluza nesipana umjita but ke ngoku uthi uye wathi xebukelela we hayi man wabona hayi man makaphakame
so ngiyangayedwa umuntu ofisa into ezinje baninzi abantu bafisa into ezinje so umjita ngoku nokuyaziqoqa ngoku yabo so ungathi umjita nokuzama nesibani ngoku ndibuyele nasenkonzweni yakhonza so distance from into ezifana nabantu ababhize into ezomtshayo nokusela yabo because uyabona izamdestroya la way abesithi ke ngomjita ufuna ukuphilela abantwana bakhe so naqonda hayi man that's a good thing yabo so which is into esizithethayo sometimes kwabanye abantu sifike zibe nento yokuhlala nendawo yokuhlala sisebenze yabo umuntu asifuni yabo Yeah. so yanceda unyanisile iplatform ezinje ziyanceda kakhulu so ungazidelela kanti kodwa ziyafikelele ebantwini Yeah, no. Low way powerful. I think that's the main objective of platform. Yes. Yeah, but that's one of the main objectives. Ingabi episode nje ezolenga. Noma ibukele abantu abayi-10, but abantu bayi-10 is our impact at least 50% of those people. Yeah, so I appreciate the fact that it went that far. Episode, Yes. Let's see if the episode is undone because it's a special request from you. But before we go to that, hey, it's your boy Coffee Man. I'm out here in Cape Town. Later, Barcelona, Pole, South Africa, man. It's yet another episode of the Black Couch Podcast. I know, Manavali's Valkumbela because I haven't been dropping Askies, guys. Went quiet, Kuchun. Went quiet, which was very awkward. But shout out to also everyone who sent birthday shout outs. I'm Dala years old now. years old. Yeah, I'm Dala years old. Yeah, and it's really nice. We're experiencing a different time. In South Africa, and I'm excited what the spring and summer has to offer for us because autumn and winter has been crazy. We've lost a lot of people. Unyaka uqale, we lost Bravo, we lost Lucy Black, we lost Uprili, and now recently we just got the news that legend Yespaza just passed away. RIP to Tashon Kritsi Espaza from a Kukuletu, from a crew that I spoke with. No Tara, Unique. And if you watch the episode Katara, you'll remember me quoting one of their lyrics, and that is Daniel Creed. Schema the Unique as we chai in Sango. Yeah. And shout out, man. Shout out to Takrit. Has done a lot for hip hop game in Cape Town and South Africa, man. I remember one of his records with Tutara, one of the coolest records that I've ever listened to, which was really, really amazing to experience. Condolences to family yake and a lot of fans and close relatives. Sorry. Close people to him around Cape Town, more especially Kukuletu. Yeah, man. Rest in peace, Hotman. Yeah, it's been a crazy year. But shout out also to, on a lighter note, shout out to Ikeja, man, for sponsoring the episode as our Wi-Fi sponsor. Make sure you contact us, man, on the KasimeMTV@gmail.com to sponsor us. Talk to us if you wanna advertise your business in our platform. You wanna sponsor us. You wanna help us upgrade the equipment. You wanna make sure that we have 3 camera angles. Please contact us. Don't be shy. We are very nice people. And also this coming weekend, it's the Kailicha Fashion Week. Check them out, man. Kailicha Fashion Week on Facebook and other platforms. It's happening in Artscape from 12 p.m. The red carpet, 12 p.m. The Kasime MTV is going to be there. Make sure you look good because you're going to be on camera, man. Otherwise, namhlanje we have a special request. Very special request. Kunyanga Kamandela. Same week Kamandela. Sine Hotman libuyile after a very incredible episode. Damn.
Gaucho, why are we back? Why? It's rare for a quick return. I think there's only few people who have done a quick return. If I remember well, Mills and also Motion Billy who have done a quick return on the platform. Comrade Mills the first. Yeah. Okay. Salute. Comrade. Tell us about comrade. Fighter kaloku leya. Yeah? Liqabane leya. Elabi. Hayi wahlala culture kaloku. Java liqabane kasenazo tasi kaphoso. Sibizana comrade. Yeah. Isukelapi. Hayi nje I think noba like ubuntu man yabo. Yeah. Lanto yokconnecta nomuntu yabo nibe niqala udibana. Yeah. Yeah. So I think izinto ezifana ezinjalo yabo. Yeah, maybe same vision. Yeah. Oh, yeah. So we're calling yourself ke ngoku comrade yabo yeah. Yeah. Yavakala. No ke ungasicacisa because I don't want to explain it ngokwami Zayibhuda yabo. You had a very special request for us to have this episode namhlanje. Why are we here namhlanje? Okay, ngosikakhulu ke German. Oh, the reason silapha namhlanje sishuta le episode ne. Yeah. It's because of ndina tacha ne esiba ndicela like uncedo lwakho. Since ndina qaphela ukuthi no man iplatform ezinje sifikelela kubantu abaninzi. And abantu abazibukeleyo abazimameleyo maybe banganalo uncedo kulento ndiza nayo sizawuthetha ngayo yabo. Yeah, because of I need uncedo yabo kubantu ababukeleyo namhlanje yabo. Yeah, le episode lesishutayo yabo. Yeah, it's about utamkhulu wami yabo. Yes. Utamkhulu wami andina lwazi lwakhe kakhulu. But what I remember is that I think it was bana 3 years. Yeah, ecela umama uba makahambe nam ayenama Eastern Cape ayonibona maybe engekafi yena yabo. Yabazi ngosabantu bakudala ke bayolela. So ufuna ubona umzukulwana wakhe oqala. Eqala uba nomzukulwana ngam. Okay. Yeah, utata wami utata osalayo kunyana wakhe yabo. Unyana wakhe uza emva kodado bawo. So ngudabawo omdala then bengutata. Okay. So bayi2 abantwana bakatamkhulu kumakhulu wethu umamaye. So ke ngokunyana yakhe ngokunomntana ke ngoku. So I request utamkhulu kumama ba hayi man makoti kaze no before uqhubekeka bhuxolo ngokuthatha kalibize lonke igama lakhe so that wonke umuntu understand uba sithetha ngabani. Okay, uthiwa utamkhulu wami igama lakhe ke waziwa ngoCharlton eCofimvaba Eastern Cape. Yeah, but ke kuthiwa igama lakhe lesixhosa yayingumanyube. Manyube Charlton. Mama. Yeah. Okay. Awungaqhubekeka. So ke ngokunyani ke cabasaya ke ndana 3 years suka eKhayelitsha mosinzalelo lapha eKhayelitsha side C yabo. Yeah ke ngoba ke into I think I remember nje utamkhulu wami proud ke ngami ke wanixhelela igosha abanifikile ke ne sehlise inyoka nami ke esithi nangu umzukulwana wakhe yabo. Yawokuqala igrandson yakhe yokuqala yabo kunyana wakhe yabo so yavuya so nokumasendeni welikhaya yabo. So which is the khwelisa elikhaya because share isenim yakhe yabo. Yeah, because umntana omtshato yabo. So he was very proud of me utamkhulu kakhulu. Abo lady at that time nayo sakhulelwe kamawele ke but isusu sephansi. So akhaleza utamkhulu noma sijike sibele Cape Town yabo. Yeah, because olida akwazihlala pha ekhulelwe because of zimbi into zaphana abantu baphana mosibakhohlakele. Yabo abayithanda inwele abanye bawushayiwe izabo yabo black magic umzekelo. So abuyi oledi ke ngoku. But ke ngokucaba oledi kubini kwakhe eKhayelitsha side C uye ufumaniseke ke uye aphinde wabeleka ke amawele. Qha ke ngokucaba utamkhulu wethu uswelekile ke na. So zange sikwazi ukuya because at that time sasibancinci ne. Yeah, so sasikwazi umncwaba yabo. But into endathi ngosenimdala ndayobeka ilitye incwabeni lakhe yabo. Bonisa amangcwaba pha abantu abadala pha kuTsakane kulobisi phana eCofimvaba yabo. Akwaqithi amangcwaba amadala yabo. Plus namangcwaba ke ngoku amatsha ngasentabeni abantu abatsha akusangcwatywe pha kwela cala labantu abadala but ke uyaya ke phana yabo uyobeka ilitye uthethe uthini yabo. Yaqha ke ngoku ekhuleni kwami ne ndiva nje utamkhulu wami ba man utamkhulu wakho was like in exile yabo ekwi-exile ngaphambili elibhacweni. So ndikhula ndazi loo nto okay ekwi-exile akho nto
important man ethile yabo interested ngalonto so ndizothi ngomosi ndise Eastern Cape 2024 ngobe ndiphana for recovery yabo olid lizonthatha apho ngobe ndibenjwe iTB esiphunga so ne recovery endlini so ndiva ngotata omncinci ngokuyandivulela ba hayi kaloku utata omkhulu wakho ne njemba we kwi exile he was not je phakwi exile nje umuntu nje like any other like normal people yabo ebeli comrade ebeyifighter like ebe kwi political party yabo and the political party ndaboza yephi othi ngipoqo upoqo ngane athi upoqo lo iPAC now but back then it was called upoqo so utamkhulu wakho was one of those fighters and utamkhulu wakho was born in 1919 13 July so not okay utamkhulu wami was a fighter not just nje weye ku exile ibhacwe nje so which is wayibaleka amabhulu at that time apartheid yabo so wayilwela thina obakhe sikhululeke namhlanje njengomandela yabo so ndawo okay iPAC it was fighting there with indoni iANC kusliwa ugovernment ucalcalula back then yabo so ke ngoku abesithi ke ngotata omncinci utamkhulu wakho wabuya ke ngoku kwi-exile no brother bakhe bonke kwabo bezi brothers abantu bangotata kula family babe zi members zePAC upoqo bonke babejoine pha so babuya ke ngoku bona boyi2 utamkhulu no brother wakhe omncinci which is my second grandfather so baza eEastern Cape then from eEastern Cape bashifta baze Cape Town yeah so utamkhulu wami lo uzala utata lo enibonile dina 3 years we proud umbona kwakhe ngixhelela igusha to welcome me ebehlala pha kwaLanga so I didn't know that story ke ngoku yabo so sazi ngo ndiphayana Eastern Cape for recovery so I said okay this is interesting mos so utamkhulu wami he was one of those fighters like Mandela okay so hayi man story sika utamkhulu wami sifuneka saziwe yabo and utamkhulu wami it didn't end there no brother wakhe ubrother wakhe yena wayehlala eDistrict 6 xa bakufuneka nihlale endaweni e1 if sithethe into e1 mina nawo si against lento yenziwa ngamabhulu irongo afuneka sihlale endaweni e1 funeka bangasifumani endaweni e1 so kwathi mahlala eDistrict 6 omnye uyahlale kwaLanga so utamkhulu wami wabanjwa ke ngapha kwaLanga notamkhulu wami lo se District 6 wabanjwa cha lona lapha kwaLanga okuthiwa wasiwa phi eRobben Island straight utamkhulu lo wesibini ubrother yakhe omncinci wasiwa eMalmesbury prison from eMalmesbury prison ke ngokuthiwa was transfer to eRobben Island naye so babe pha eRobben Island so naqona hayi man istory sikatamkhulu sikhulu mos man so utamkhulu wami xa kwi-exile and a member ye-PAC and PAC is one of those biggest parties nazo zasilwa ne-ANC it was not only ANC yayisilwa so siyaqhathwa lanto kuthiwa yi-ANC yalwayo calcalulo yalinqoba safree no iPAC it was there I think neazapho into ezinjalo suyabo saziphana yabo beside lemibutho ikhoyo ngoku nje mininzi kangaka ngathi team yebhola yabo team zebhola yeah so ndiqona man ngeke ndizapha phambili ke ngoku ngizofuna uncedo yabo undincedise maybe bangakhona abantu abamameleyo le podcast yabo le episode maybe abanoncedo yabo yeah because of utamkhulu wami Thomas eRobben Island ebanjiwe so ke ngoku ekuphumeni kwabo engathi noba ke zabavunyelwa don't know babuye lapha eKapa na so fumaniseke baya spread ke ngoba siwe Eastern Cape again so utamkhulu wami lo nzalayo uzala utata sorry utata onzalayo wasiwa straight iphi eCofimvaba apho wazalwa khona apho bazalwa khona but yena ubuyele inququ kunongqongqwana so ke ngoku xolo ngokukhatha ndifuna uunderstand no1 I don't know if you have all the information yabo but ndifuna uunderstand le part yobakhe amove ayekwaLanga nani brother yakhe yohlala eDistrict 6 do you have an idea ba ngabaphi onyaka abo because I know a bit of history yakaLanga yabo ndifunde kwaLanga and uLanga is the first township Cape Town South Africa ngolo yabo uLanga if uyamazi uLanga xa uqala ungena kaLanga ugqitha izikolo ezi2 which is Slimela neZimasa and then ugqitha isekile yokuqala and then after ugqitha isekile yokuqala you'll see the old flats yabo and then back kwecala le train xa ugqitha kwisikolo ekuthiwa ikamva lethu kukho indawo kuthiwa zitemporals also very old buildings so what I understand with the old flats zaPhakalanga is the fact that that's where
men who were here to work Yes, yes, yes. Upper Cape Town used to leave, and also they were not allowed to bring women Yes, yes, at yes. that time. Utsho later. Yeah, like ndifuna uchophele kwelo cala, like inhlalo yakhe yaphakalanga if unalo lwazi. No, I don't think sinalo ulwazi kakhulu because notata omncinci akanayo information eninzi yabo. So nale yanikeze yona qha yabo. Yeah. Yeah, I believe nami noba wayepha emaholweni because esiba kushiwo kuthiwa abantu bangodata babevunyelwa babaza abaphangela for a certain months ezithile. Then xa phelile umuntu aphinda ahamba ayorenewisha yabo, phinda abuye njalo njalo. So I think babepha emaholweni. Yeah. So ke bona ke besenza lento yabo ke yokulwa ke yabo belwela amalungelo abo ke whatever abantwana babo yabo. Yeah. So but ke kuthiwa babanjwa ke baye eRobben Island yabo. Do you know? But like, I don't know. how I long? don't know which year, and I don't know ukuthi like ixesha engakanani babelibanjiwe phayana yabo. Yeah. Yeah. But kodwa bona yeah, I think I'm not sure, but I think maybe uphume before 80s, I don't know, okanye ngo-80 su yabo into ezinje. Okay. Yeah, because it was also like 1993 so tamkhulu yabo. Okay. Yeah. So yeah, so into endifunayo yabona bendifuna like xa ndithetha ke ngona abantu nebathi abantu noxa ebanjiwe Robben Island prison nabo. So kuthiwa kune wall phayana ne. Yeah. So zonke ii-prisoners zaphana zikhona phaa kulaa wall. Okay. Yeah, so ke ngoku ingaske like ndizame like uba like angafumaneka njani yabo if like ukhona phana kulaa wall yabo. Yeah. So ndiye ndazama kuba like maybe ingaske ndifumane i-present number yakhe. Yeah. Yeah, because kuthiwa ingaske ndifumane i-present number yakhe, then after ndifumane i-present number yakhe ke ngoku then maybe ke ngoku ndingamhambela ke ngoku yabo for izinto zakhe maybe zomclaim for a benefit egameni lakhe because he never benefited in his name under his name because of utata wami bengahoyanga yabo. Yeah, and ke ngoku utata ndimblame oba bengahoyanga ebekhulele kulonina yabo wapha eCofimvaba yabo because ebesemncinci mos ngokuya utamkhulu ahambayo yabo esilwa yabo. So utata akazinto too much ngotata wakhe yabo. Yeah, so dibane yena notata ke sekemdala yabo. Yeah, so ke ngoku into ezininzi akazazi yabo. Yeah. Yeah, since ekhulele kulonina. Yeah. So mna ndisiva ngotata omncinci ke ngoku into ezininzi yabo. Ba okay utata omkhulu wakho ubehamba kanje life wakhe yabo, but nama ndazi into bendingumntana qha nami ndiva ngoxelelwa. Yabo, so mna ndikunikeza only lesi story endinaso. Yeah. Esinye naso yabo. Yeah, so maybe when uza connect dots uzame ke ngalendlela ufuna uzama ngayo ba ukwazi ufumana ntoni i-present number yakhe eRobben Island, then ke ngoku maybe udibane nabantu be-PAC, then ba guide ba like funeka uyephi to yabo ukwazi maybe uclaima for your grandfather's what yabo benefits abo special grant kuchiwo. Yeah, so ndazama uthetha nomnye utata ke olapha kwaLanga. Okay. Kuthiwa nguSpielman, is also a veteran of PAC uPoqo back then yabo, but akekho mdala kakhulu yena, but kodwa umdala ke. So abesithi funeka ndiye kwiport phaya eWaterfront kulaa port yabo eRobben Island. Fike ngichaze uba ndifuna usisibani nto okanye uba akekho ndifune lo mntu uzabe irelevant at that time. Chaza okay utata omkhulu wami kuthiwa ngubani kabani, so bendicela i-present number yakhe. So if ever ukhona phayana ke bazamcheka bamtreke yabo, then ke banikeze ke ngoku lo present number, then ke ngoku he's gonna guide me and as ndiye kwi-office ekuthiwa Town Cape Town kuthiwa DMV into ezinjalo yabo. Yeah, but ke ngoku ndiye ndazama, but uye wathi yena, but ke ngoku ingxaki iyi-one yabo. Utata abakudala amaxhego akudala at that time esilwa, if ungusakho umzi akazothi ungusakho umzi. Yeah. So confuse i-system yamabhulu azibize ngelinye igama. Yeah. Athi maybe ungu-Andile. Yeah, so I think i-confuse phana ke ngoku yabo. Yeah, because of phana ke ngoku kuthiwa kuzofuneka elaa gama elisebenzisa ngoku yana he was fighting kuloo political party ayekuyo yabo. Yeah. Yeah, so nzamile ke utreka ke yabo, ndafumana uncedo ndadityaniswa nomnye umhlekazi kuthiwa nguChris Solomons. Yeah, ngathi usebenza apha e-Island yabo. Qha ke ngoku uyatreka ke ngoku ndimnikele ilantuza igama onke amagama
plus nentoni ne passport number because ndifumene ipicture passport katamkhulu Okay. ku ifotile ikhona pha eEastern Cape kwendlini ifotile wanthumelela wathi nansi ipassport katamkhulu wakho so tamkhulu wakho yenje ke ufana notata wenu so ndasebenzisa yona yabo ndathumela yona qha ingathi trackayo ke ngoku ingathi ayifumaneki because ofuneka kwazi uba bebanjwe ngomphunyaka and besebenzisa eliphi igama obebanjiwe and maybe uye waphuma nini so at least bangafumaneka ezo zinto eziba besebenzisa eliphi igama lobu comrade maybe bebanjwe ngomphunyaka yabo maybe waphuma ngabani maybe basifumene kwezinto ezintathu inyazo sifumane at least bakwazi ujonga ku-archive yabo so ndiyathetha no Mr Solomons but ingathi sasokolisa man yabo so bendicela like ukwazi like umuntu onolwazi ba ndingenza njani before we are up I think one of my questions and my wonderings was like majority of the time of course like information yayingaphumi at that time but you would know that umuntu is not working alone at that time unabantu asebenza nabo yabo apha ebucomrade yabo for example iGoogle lethu 7 yabo they did their things in a collective yabo as much as mhlawumbi let's say xa kukho i-raid okanye zaway umuntu akazubachaza abantu ebepolitika nabo yabo uzabafihla and then abanjwe yedwa yabo but when akhange ufikelele kulo situation you understand uba ngobani mhlawumbi that were possibly his friends or comrades at that time mhlawumbi that will help you track ezinto ufuna uzazi yabo khandifikelele ke apha yabo yeah but only into endiyazileyo uba okay wabanjwa waphuma wasiwa icofa imvaba omnye ubrother wakhe yena bese district 6 wasiwa iLady Frey abangahlala endaweni e1 so nangoku utamkhulu lo ubrother katamkhulu wami uswelekele ehlala iLady Frey so nabantwana still pha iLady Frey yabo okay so andiyazi ke naye uba ebebizwa ngeliphi igama back then as a comrade naye utamkhulu lona naye ebese Lady Frey behlala eDistrict 6 apha eKapa yeah so I think into ezawubetha lelo gama so ngaske ndazi ba like maybe biza liphi igama and I don't know okay if like maybe basakhona abantu maybe wayenabo at that time because ngumuntu omdala moslo umuntu we1919 ukufutshane pha koMandela yabo yeah so unyaka we1 wohlola unyaka we1 yabo yeah so I don't know if like maybe angakhona umuntu okhoyo apha khoyo maybe onolwazi okanye unomuntu amaziyo okufutshane maybe kulawo age yabo saphilayo onobani ulwazi okay hayi man umanyube eCharlton maybe wesebenza igama elithile yabo kupoqo if bakhona abantu bakupoqo bakudala yabo no iyavakala ta because xa ungenayo ke enye information ifika ihambi qha ke kukho apho ufika uhamba ume khona unless ke ngokungafumana la information ibalulekileyo leyifunwayo yabo because nyani ke into zakudala zazicomplicated olohlobo yoba umuntu abe ne-identity ethile so that azokwazi umane baleka kwazi uzimela yonke lanto yabo bale bene-nickname ezaziwayo yabo lawe so that bazokwazi ba xa efunwa ngelagama lakhe laziwayo elile ID angafumaneki yabo into ezinje so kuyo yonke le way wena ta yabo because ezinye questions abenazo as applying because I can see that information yakho ayikho ayityebanga kakhulu yabo so ezinye questions azuba sa apply ngoku understand but iyona nto endifuna uyazi into yoba let's say siyamfumana okanye uyamfumana yabo what are you willing to do ke ngoku after umfumene besides mhlawumbi eza benefits kuthethwa ngazo phana ezikuthiwa zikhona mhlawumbi okay mina iplan yami uba like benofumana like ndifumana afunyana yabo into benofuna uyenza just to honor him since ndimncwabe bendingumntana ke yabo and ndizibeka ityala ke ngongasiwa pha abazali bami ke but ke bendingumntana into already bengazokwazi ukuya pha enabantwana abancinci stile emva kwami yabo so bingaske like utamkhulu wami
enzelwe ikhilo litye yabo, because ingcwaba lakhe kula mangcwaba akudala alikho ayoba, and engumntu kumbutho omkhulu okuthiwa yi-PAC today. So he's one of those comrades who neglected their lives for other people's lives yabo. His service suffer yabo. Yeah, so he need to be recognized na South Africa yabo. So that's what I want yabo. Utamkhulu wami recognized like uMandela yabo. Yeah, like Oliver Tambo yabo. Yeah. Like Govin Mbeki yabo. Like Walter Sisulu. Ndifuna like enzelwe ilitye yabo. Like abonakala ba ungumntu naye osesidimeni yabo. Not nje into nje engathi yabo andazi ayibeka kanjani ufuna uyibeka yabo. But izange ndikhole xa ndibona ingcwaba lakhe yabo kula mangcwaba akudala. Xa senisiva ngoku history yakhe uba okay at least inako ukutyeba history yakhe yabo. Yeah, so bendifuna into enjalo yabo. Qha ke ngokuba ndithini ndifumane i-present number as a proof ukuthi nyani he did unyathela pha eRobben Island yabo. Yeah, but kodwa ke andikazi uyiyeka yabo ndiseza kuyena kwi-office zalento se-PAC yabo thethe nabantu phana bona ithini way yakhe yabo. Yeah, banganceda njani yabo. Yeah, because mna bendiplan uba like ibingaske maybe umzekelo maybe tuona utamkhulu wami maybe ngaske like nimbhalele incwadi yabo. Abe nencwadi ethetha ngayo yabo. Yeah yabo. So at least bangafumaneka i-present number yakhe kubekho umuntu maybe unolwazi ngayo yabo, ingakhona into enovela ngakumbi kulena sendinayo ngoku yabo. Yeah. So bekhona nomuntu beke wasuggest ba maybe ngaske kanye ndidibane no-Mr. Fanny Jason Mthwanga lapha eGooks. So maybe anganceda phana pha, we'll never know. Yeah, we have to try something yabo, because Mr. Fanny Jason is one of those old people yabo. Babekhona that time journalist enkulu. Yeah, so udibene nama-comrade amaninzi. So I believe abantu baseGugulethu bahlangene nabantu bakwalanga back then yabo. Yeah, because of yabo as a township yabo. Yes, yabo. Yeah, so I think ndifuna ngento enyathela naphana kuye yabo. But still in samane ke ngicela utata omncinci amane esezela naye pha Eastern Cape yabo. Yeah, ngaske like nabantu like maybe ababukeleyo ngoku abakwelicala lise-Lady Frey, if bayayazi ifamily kaKhimbili Gadeni. Yeah, he's the brother of utamkhulu wami ngulo ndithi ke behlala eDistrict 6. So if banolwazi ngoKhimbili Gadeni ngaske bancontact yabo. So maybe yeah, I believe man, but okay, something will come out yabo. Yeah. I want to play devil's advocate for a moment, because like based on what you've said and the information that you don't have first, and also what you wish your grandfather's legacy to be like. Yeah, but when they examples go Mandela, go Walter Sisulu and the likes, and they were most of them, they were in the right side of history. Yeah, but of course there are controversies here and there for some of the leaders. But I sell out, don't do. Yeah, but let's say you go through all of this process, and when you get to the gist of the information, you find out that he was not in the good side of history at some point. Maybe one decision or two decisions that he had made are not decisions that would be seen as heroic in today's time. Akekho umuntu perfect emhlabeni wajabana, akekho umuntu perfect. Even now good book today, they were not perfect, but the skeletons habo. Yeah, qha sinozazi because abasaphili, akekho umuntu perfect emhlabeni, umuntu namaginxa akhe lifeini. Yeah, so umuntu naye umuntu uyawenza amaphutha, if kunjalo yabona ungafikelela kwinto enjalo. Yeah, so ngesawenza amaphutha. Nama ngikho perfect. Yabo. Yeah, only God is perfect. Yeah, so we don't have to judge. Yabo. You have to The reason why I'm asking you yes, is because South Africans tend to scrutinize abantu bakdala, the history, and because like most of them would claim that the way we are living right now in South Africa, it's because of them. Yeah, but they want that credit, and sometimes they end up even like
creating havoc in the country, looting, corruption, yonke la way, but in the name of we fought for this democracy, yabo la way. And most of the time when some of the skeletons surfaces, people they destroy those legacies. They find a way to destroy those legacies. Even now, I think you know that a majority of the people know that South Africans are divided in terms of legacy ka Mandela itself. Yabo kwaba abangamthandi sisiyo, beko abamthandayo abamrespectayo as utata of the nation. Yabo la way. So the reason why I'm asking you that question is because of the things that you say you wish for him. For those things, I think in nowadays, I don't know, like in terms of the books and everything, but in terms of the society, there has to be some kind of validation. Yoba, yenyani sebenzile lenkokheli. You understand? As smallest dent egameni like would mean that a lot of people won't be privy to honor the name. Or for example, let's say you get to one of those comrades and they sit you down, and then as soon as they hear the name they like, you are tamkhulu wakho. And the reason why I'm asking you that question also is to prepare you for those kind of situations. But uzothini xa ufika kulo situation, not the fact that like we understand like people have mistakes and stuff like that, but personally for you and your mission, uzofika uthini xa ufika mhlawumbe, let's say udibana nalo situation andisho ba izokwenzeka kanje njalo, but like I'm trying to pick your brain. Sayibona phambili. But ke yabona baninzi man abantu kodwa balwileyo yabo. But kodwa ba recognize today even namajoni yabo. Especially ke amaxheko akudala kuchiyo. Uthi amanye engathi zanga alwele ilizwe zanga wa benefit kwa benefit abathile, and ke maybe kuthiwa ke ishiyana nangoyimfundo ke lento yabo, ba wena ufunde kangakanani undwebe kangakanani umzekelo yabo. Uhambele kanjani into yakho yabo. So I think nje akwakhona nje ukucheata nje ukuthile abanye abantu bangabonwa njengabantu abasebenzileyo nabo today yabo, but nabo ba need at least uba thini ba recognize abantu yabo. Okanye ifamily zabo yabo. Not abantu abathile yabo, but ke we know mos South Africa kunjani yabo. Abantu bahlohle zabo ke yabo. It is what it is. No, they are over that, man, and I would like to say like all the best, hopefully there's someone who's watching ozobanayo le information idingekayo, okanye uncedo olufunayo hotman yabo. And before I get to ask you other questions as secaleni on benifuna also to pick your brain on, ngicela uthethe nabo la, thetha nabo aba mhlawumbi ufuna ufikelela kubo yabo, aba bangafika mhlawumbi na information ethile nethile, whether bakubhoqo, whether babe khona eRobben Island, whether kwakusenzeka ntoni, they might have the information. Ungathetha nabo time. Okay, bengicela like ebantwini abamameleyo abanolwazi, since ndifuna like maybe umuntu onoyazi ba utamkhulu wami kuthiwa nguManyube Charlton Garden, umama waseCofimvaba, wayelapha kwaLanga, wabanjwa eRobben Island, then wabuyiselwa back to Eastern Cape. If umuntu unolwazi ba like maybe wayebizwa ngabani igama lakhe lobu comrade with his brother ke kwakuthiwa nguKhimbili yena. So if ever bakhona abantu abanolwazi, maybe Eastern Cape, Lady Frey, maybe Cofimvaba, even nalapha eKapa like kwaLanga, maybe Gugulethu, maybe they can contact me yabo. Because of we need maybe ilo information about maybe igama elibizwa ngalo umuntu kokweliqabane ebanjiwe, and maybe okungompunyaka back then, but ke utamkhulu wami umuntu omdala yabo, so I don't know but like maybe abantu basaphila.
banayo lo information maybe ke ebantwaneni babantwana babo yabo maybe ukhona umuntu onolwazi or pick up something at time and maybe ndiyakhumbula something yabo so that's all man yabo So do you already have a plan about the who would assist you ngendaba yencwadi and stuff like that? Like so una idea uba uzokwenza njani ukuze ufikelele ke ngoku let's say you get all this information that you need and then you are ready to execute. Bengena thetha nomnye sister uOtta Okay. But bengena thetha naye noMr Lumkile. Okay. Okay. So wathi ke yena kuMr Lumkile first ufuneka aqale sifumane i-present number. Yeah. Then we will take it from there. But ke nabe ndithetha naye nomyosisi ke naye ndibene naye phaya Lumkile spoke joint naye ke yilo ndithi iOtta wathi ayifuna sidibane sithethe sibonisane bithini into. Yabo. Okay. No, it makes sense. So in the spirit of the country, South Africa, when at soon in few months we're gonna be going to elections. And we all know what happens around the elections. There's so many things that usually happen by havoc. And one of the recent things that have surfaced in South African affairs or politics, if I may say, is March and March. And it's 30 visando kwenzeka ngoku ka June yabo, and then by extendile ke ngoku but they said like every Thursday ke much bazomarcha yabo. So many things are being said. Yes. So many things have happened. So many people have left the country. Cape Town has been also like facing a lot of backlash. Also in Bellville we saw videos of omama Somalia besilwa nabantu balapha yabo. Basically my question, what's your take on the March and everything that has been happening lately? My brother March and they support him. Right kakhulu. Because siphile ebuxayibeni. Yabo. If awunamntana awuzuyibona lonto leyo. If unomntana uzayibona lonto leyo. If wena uyi-privilege phila kamnandi soft life kokwenu kunezinto awuzuyibona lonto leyo be right. But umuntu osafarishayo ngulo sezantsi lo ungayiboniyo. Thina abantu basokolayo siyayibona yabo uba iyazama ukuza noncedo. At least ngoku government wethu ngoku onthozi ngoku. Bakhe ikhona into abantu badiniwe abantu basemzantsi. Sidiniwe mina kwethu sidiniwe yabo. So it's too much into enzeka emzantsi yabo. Abantu abaphangeli abantu nje kuyilonto nje mani too much yabo. So ugovernment makalungise aphamoshe khona because kumoshe yena. Ucomfortable too much ugovernment wethu. Wamkela yonke into. Nobubulelo sokaMerika uzobalekela lapha South Africa, you are welcome. So ukavula sibhuqe apha. Yanthola? So makafixe uline wakhe ugovernment wethu sesikwazi phinde simthembe. If ever iyafaila andaza kwenzeka ntoni, it's too much into ezakwenzeka. Yabo? Because andazi mfethu yabo. Because abantwana bethu bazaphila nzima ezibathina siphila nzima. Because ayikho lento siphilelayo. Yabo? Uthi umuntu ufundile, umuntu uyi-graduate umuntu yabo. Umuntu akaphangeli. Ayindapha etshaye drugs umuntu. Ayindapha umuntu eyokwenza ubukoli umuntu. That is buhlungu lonto leyo my brother yabo. Ube ufundile kuyiswe imali kokwenu. Government wethu kodwa imali khona iyayitya. Cha, afuneka yazi uba i-reality yiyo le. Iyayitya imali yabo. Baxabana bodwa pha benza izinto ezirongo balibala ngatsha ngoku yabo bayakhangasa ngoku secofa imvaba ngoku. Uyofuna ivote pha ngoku. Uyoqhatha abantu ngoku. Xa sevotelwe uzaphinda baleka ahlale eJoburg. Ulibele ngabantu. Unike light TV game. Uzayithini TV game? Akuthini ukutya? Nika abantu ihemper zokutya. Abantu balamba ngengqondweni. Abantu kodwa kudlalwa ngathi nyanzi politics. So asinathemba yabo. And iANC izawuluza mntakwethu bayenza ngolhlobo yabo. Because mina ndikhule mna yabo kusithiwa ANC yalwa yabo. Bayivala iPAC banayo yalwa yabo engathi iPAC engekho uyazi apha yabo.
but specialize hayi man engengabongo bodwa bayaxoka abo ekhona odade osobukho emos yabo yeah so uMiso wami wathi uMiso wami esifundisa history esichawo e-primary school eCrossroad bantwana bam ndiyaze ndikhathazeke if ever ibudaleni benu ndiyaze ndive kuthiwa anivotelanga i-ANC nivotele i-other party yabo because silwele i-ANC yabo basibhayibha kanjani basbrainwash yabo that is a matrix yabo ayikho lonto leyo so bathi bona bazaphatha kuze kubuye uYesu ayikho lento ina yabo iphelile lo ile yeah so imatch and match yababonisa bavukana if ever nivuka nilisebenzele ilizwe lenu njengoba sinivotela size South African citizens aqha kunobathana yabo yeah so mabasebenze if basafuna ba respectwe ngalandlela babe respectwa ngayo sikhule be respectwa ngayo yeah because ayibona ngokwinto yenzekayo ngosivundlile ngokuyabo yeah so into kithethe votini ke tata so abantu mababhalisa abantu bayovota ufuna 18 hamba uyobhalisa uyovota if udiniwe ngumbutho orolishayo lento yenzayo ukhiqe 2-3 vote ngabe uthetha kakhulu yabo but ke I'm just worried ngabo shem because benethemba ngabo yabo ndikhula ndisiva indaba ezimnandi ngabo but ngoba ndimdala ngokuya benza kakhulu my brother benza kakhulu. So based on what I've heard from you, picked up 2 things. I want to ask you, like, from the side of the March and March, because, like, part of the scrutiny that Cape Town got is the fact that it recorded a large amount of people who were against the march, marching against the march in the same day. And they were saying that people are being blinded to the common enemy, which is the government and the white monopoly capital. And there was a conversation also on top of that to say that the people who are actually protesting against the march is the same people who have hired ababantu cheap labors. So I want you to tap into that. And also on the other side there were conversations that were saying that actually no man, what is being done by March and March is good, but we are only concerned of now it starts to look like a political campaign for the MK party. What's your take on both conversations? Yabona ne mina ngoyibona kwami lento yenzeka eMarch and March ayozinofobia leya yabo qha kulungiswa ilizwe uyafixwa icountry yapha yabo because abantu bonele wena mntakwethu yabo yeah but abanye ke ngoba ibona ngendlela erongo yabo yabo because of anasuka apha mntakwethu ndiye eMozambique ndiye eNigeria ndiye Angola ndiye Zimbabwe ndiye Namibia Zambia whatever fike phana ndiyoba i-cheap labor pha ndibe ndindwendwele ndiyivisit yabo abantu baphana citizens abasaba against him na so that is what i-South Africa yenzayo ayenzanga into wrong i-South Africans so sozungavukelwa ngabantu baseZimbabwe fike ube i-cheap labor uthatha imisebenzi yabo yabo angayibali into ye-shops ke yabo bavunyelwa ngabantu balapha eSouth Africa ke bavula i-shop barene ezindlini zabo so but erongo ile yoba ufike kwilizwe ohambele kulo ngeyo citizen yapha ufike wena utake over ngoba i-cheap labor emisebenzini vele abelungu bayothanda wena nabo abelungu banalo igalelo because bayasixabanisa singabantu abamnyama because of ngoba bayachoose okay lo akayo South African citizen so masimthathe because i-cheap labor so thina siya benefita ngombhatala imali encinci i-South Africans they are costing us because bona ba too much ba clever yabo ba smart yabo bafundile bayawazi amalungelo wabo because thina ufune utsalelwe most tax ufune utsalelwe i-UIF yabo ababantu bona dololo nothing basebenza nje uhalala bazi slaves yabo even though basithi bona bazi hard workers but they are slaves yabo and they don't see ukuthi they are running for us yabo as well and they are also running for them so they have to change the way they do. We are not hating them, they have to change the way they do yabo they must do what South Africans are doing. If they can do what South Africans are doing, then they will be free to live here. Bawuhlala in peace because South Africa in a peace kakhulu yabathanda abantu South Africa. Ayikho i-country enjenge South Africa my brother okuthanda abantu. You welcome. Sebathanda zi-brothers zethu, sisters zethu, we are all African, yabo. But the way they do it is bad my brother. You cannot come from
other country to come here and be cheap labor and expect ukuthi the citizens of this country will not be against you. No, even I cannot go to Nigeria, Angola and be cheap labor. Those citizens zaphana, they will be against me. They will chase me away. Yeah. So zithathu sifake ehlangweni ke ngoku uba iyabanjani ku xa sinosuka apha sonke siye kwilizwe elinemali apha eAfrika sifike sibe cheap labours as South Africans. They will be against us. Yeah. Yabo. So into enjalo. So it's not xenophobia, it's not Afrophobia, whatever they call it, yabo. Yeah. But umlungu vele ke uyisocial lento yonke. Yeah, because imali iphathwa ngabo ke yabo. Yeah. So ipolitics ke zona ke eyona abantu abakwipolitics banemali mosne, bane companies nabo still baqashe aba bantu bokufika. Kodwa akafuneka wena uSouth African uba uqashiwe kufuneka i-requirement is too much for wena. Usuke esikolweni ugqiba upass matric yakho. Kaya suke evarsity bethi 3 years akuyigqibile. Awuna experience angaphangela ukubhiza incwadini. Asifuna experience. Uyifumana njani experience wazange waphangela? Ungasuke uqashe ungene emsebenzini uthubani ube ne-experience. So kudlaliwe ngathi so that is why i-youth sometimes ingafuni uvota but ndiyabacela mabavote because ngongavoti kwabo akho nto ezawutshintsha. Votelani lo mbutho nicimba fana ba right uza kwenza umehluko. Yeah, because complain nje singenzi next ayizosebenza loo nto leyo. So nami ndikuyo ke uba like masenzeni utshintsho. Yabo. So uvanjani wena xa kuthiwa i-March and March campaign la? I campaign imbutho man like i-March and March. Xa kuba ke nomuntu onefani yakwazuma. Yeah, so kuthiwa i-campaign la lo mbutho. No, it's not that i-campaign umbutho no. Because if mina benohalela mina lamntana ayivule i-March and March ibe political party abe leader yayo. Then sivoteleni yona. Siyeke yonke eminye imibutho yase South Africa. Sibavule ingqondo yabo. Because bacimba fana basmart masibona yabo. Balibala ngathi iyasokolisa kodwa political party. Bukayibona leyo Ntsikimazwayi. Okanye eSouth Africa maybe Ntsikimazwayi artist. Akudlaliwe ngathi. Kamala le party nathi masivuleti party ayikho lento. Awundivanga ngoba into eziclubs zebhola edlekisile leya party ngakine logo yonke into man hey. Bazama ukwenza ntoni Ntsiki. All of them say theyabukela i-podcast. But iyahlekisa man because like hey I feel like wonke umuntu ngoku seyibonile uba eSouth Africa kuyatyiwa yabo. Imali uba masikhangele yethu nathi indlela yoba masitye yabo. Yintoni Kamala le party? Kunzima eMzantsi. Bebesando nansi. Bengayazi noyazi. Nansi nelogo yayo. Nansi. Yona ufuna uveza nansi. Artist ke ngokuyona. I don't think artist. But entsha. Sure. Land party. I know by artist kalo ithetha ngomhlaba. Ilwa ngeland nayo. Unini silwa ngeland isifeyile. Ne-EFF ifeyilile. Ilwa ngeland. So gogo she's running to be mayor yase Johannesburg. Yeah, abantu badlalile ngabantu. I think mina yabona ingaske umthetho walapha eSouth Africa. Let me be honest with you Nata. These parties are a breakdown of South Africa. Ihlale unstable because definitely there will be someone or a private person, like a private business person who's gonna fund them le party. Yeah, but and same as like conspiracy, it's a conspiracy allegedly. Ningathini vengam. Allegedly, what's it called this thing? I think PA, Patriotic Alliance. Le ka 18 most. Yeah, apparently it's a baby of the ANC. Zingabi political parties for getting the colored vote. Yabo. Yabona i-politics is a game bro. Yeah, faza politics. Hayi zinzima ndifuna uzingena. Yabo mina bendithanda mina like yabo. Ingaske
zehliswe mani numbers ze political parties zase South Africa is too much yabo ka Yeah, uyovota yeah, ballot yeah. paper Yeah. uyaxaka kwela phepha man ballot paper check hey intone lapha Zange nalibona mna la Okay. phepha. Zange wabona. I'm still looking for someone who's gonna come to the black couch and convince me. Zange nda convinced to go and vote. I don't care who says what about me, and it's my right not to vote. yes Yeah, I understand. It's my right to vote. It's also my right not to vote, not to vote. Yeah, boy. Yeah, I understand. And I know that there's a lot of people who feel the same way that I feel. Yeah, Yeah. all away. And they need not to be judged. Yeah, but because I can't convinced about yes uvota makes sense to me. Especially Yeah, I into understand. zenzekayo. I had a call on abantu abarana for councillors, but reke unyawo, and then I was like, I man so sendiyeka because it's politics. Yes, They yes. understand. So and the understand mna zanda ibona noyibona mna la ballot paper. yeah it's too much ibingase zehliswe kum Yeah. ithethwe lento pa eParliament ke president ibe khona yonke nebimbutho Yeah. isuse yonke lemibutho like isezantsi kusheke u3 be3 qha eSouth Africa imibutho 3. yeah then singayibona into esiyenzayo Yo, so yonke lemibutho ke ilapha ilandelayo lemithathu I mikhulu don't you think 3 ncinci? hayi right i3 yonke lemibutho ilandelayo At izojoina least ke like izojoina kule mibutho mhlawumbi mithathu 7. it must be 3 so yonke lemibutho isezantsi if ijoin Kanye 9 ke. ijoin kule it's too much even a9 man kuyadlalwa apha so ngoku ngibonisa uba kuvulwe inye political party zingaphi ezizayo emva kwayo okanye zibe 4 ke Ingxaki, what you wish for can't happen now, because one of the things that were introduced recently is the fact that I think with national elections an individual can run. but kodwa into sithetha You ngazo don't have to have a party to run. but into sithetha ngazo ngozakwenzeka in the future my brother I'm telling you I doubt. maybe sabe singekho thina singasaphili kulomhlaba I highly maybe doubt. sabe 3 or zibe 4 political I parties South Africa doubt. because indlalo le- Soze yenzeke lonto. yabona ba chaos kodwa lenzekayo It's meant to be like that. It's meant to be. that's why ngekho solution ke Sakhwaza amatyotyombe kulakuna gogo. It's meant, they want it to be like this all the time. was really kunzima Wasiphathisa njenge heart attack. kunzima but hayi mabenze kakuhle man at least xa bephayana sibavotele man yabo Yeah. bangabalibala abantu yabo Yeah. yeah because kubhlungu yani yabo yeah ininzi into enzeka eSouth Africa kuyafiwa Yeah. yabo Yeah. kuyasokolwa kuyalanjwa yabo yeah andiyazi maybe in the future elizwe liyapi na because bona bangabaleka bona kaselishuba apha baye eMadubai thina sobaleka siyapi thina Yeah. so they must do right by all means yabo Yeah. bacingela abantu babo kuqala South African citizens first they must Yeah. put them first then balandule ke ngoku for abantu abokufika yabo Yeah. asisho abantu bokufika bangabikho apha siyabadinga yabo because nathi apha uyakwazi ususa apha ngomsebenzi usebenza ngapha ya Yeah. so ufuneka nawe uhlale kamnandi pha so ngoxa sibadudulayo nathi apha nabo ngoxa ususa ngomsebenzi pha nawe uzawududulwa pha kwabethwa okanye ubulawa yabo Yeah. so masiphathisaneni kakuhle man yabo as Africans yabo but nazi iAfricans xa zilapha yabo mazenze umthetho wethu yabo yeah zingenzi otherwise yabo Yeah. then bazenza otherwise asoloko xatyanwa yabo Yeah. because ninzi into enzeka apha abanye bathengisa drugs abanye babulala abantu njalo abanye benza abasista bethi prostitute yabo yonke lonto le Yeah. chaos nje my blood ninzi nje Yeah. ngapha imisebenzi ngapha abanye bayakhala bakuthathwa intoni ibusiness zabo mina ndikhule mina kukiziphaza ziranwa abantu abamnyama amaXhosa amaZulu ngabesuthu ngamakhaladi South African citizens nezinye ke Do you think we'll ever get back to that thing now? Do you think that thing is possible? Let's say within a time frame of 2 years, because like it's impossible in a time frame of 6 months or a year. I know that for a fact. It's impossible. But like in a time frame of 2 years, do you think that it's possible? singabuyela my blood because abantu bamnyama baberun businesses back then qha umuntu olapha South Africa sometimes nabo bakwazi kodwa uthetha man nabantu ne-customers yabo lamajita andifundise inye into lamajita akwazi uthetha ne-customers lamajita ayazenzelela i-customers lamajita
yabo thina sinokuqhenza Nah, that's not entirely true. Asilazi kodwa Sile nawo machita. asile noba ke Unless ba locus yakho mhlambi are nice. oh Ewa nice in general as humans yabo. But like anesgezo anaso kuba kunezithile. iqhelile ke Yeah, ngoba seqhelile yeah, emzansi yeah. ngoku yabo But also in fact one of my favorite things back then when there was still like e-shops a bit close, I'll tell you this thing was very amazing. The Christmas time. yeah Like we even 25 December we even made sure that our parents buy us ibhrukhwe ezinempokoto ezininzi. ufaka coins Because you're gonna go to le shop Sweet, yabo, uyocela like kwabanye nyaka wawungade uyocela they would offer even Babiza like a day abantwana, before you would hear Babiza abantwana. nge-eve uba hey shop ethile kuzophekwa kule shop yeah kule shop kuzonikiswa ngepasile. injalo That was a culture. nihambe nigroup They were not yabantwana. forced to do that thing, but it happened, bro. I'm Yes. telling you, like we knew bus sizaya ku shop nge-shop and sawonwaba ngalamini. Yeah, understand on a very genuine level. But ke ayiseko because amachita soze. Wayazi lona azokwenza imali lokho akwenza imali Even if they would do it, you probably eat something that is expired. uphinde ugule Bawukhetha kwezi expiration. yeah No man, benza buza lona. ububuza ba like Oh, akwazi I was actually gonna say this, but one of the factors that always come to my mind is the fact that people have South Africans have forgotten the ways of the business. yeah The ways of the business. Yeah, I understand where to stock, how much things really cost, wholesales, ngoku, and all of those kind of things. They've forgotten those ways based on the fact that these pros have took over everything. Yabo. But the main wholesale somewhere mhlambe Bellville and then still kwalapha elokishini yenu, for example lapha eGugulethu ikhona apha eN1 where ezi izinto zisiwa pha and then some of the products that they sell kwezi shops zazo they take it from layer wholesale lapha eN1. So banala pattern banayo already when let's say if one up ayisekhona okanye so ukutya kwabo kwasiwe ngibani ukutya kwabo SABS ukhona ba provile yonke lento le so abantu begula abantu asithengisela ifake kaloku abastoke ko J&K ko Cape Cation Care ko Jumbo like yabo yeah bazenzela but I think also the bros got to a point whereby they buy the franchises, even the main stores. When usabona kubhalwe ntoni but I say owners alapha yabo. Okay. I won't say the store because izaba ngathi ngoku ndifaka i-store esithile but I think abantu bazo understand khona esa store sinento ebomvu ne-green nemhlophe logo yazo yabo sithengisa ukutya yabo apha eSouth Africa sinayo necala elithengisa utywala yabo ikhona apha eGugulethu yabo. Apparently abantu how they feel and they've seen ku videos ku deliverishwa i-drinks ngo-Mac these brothers yabo eBack and they were shocked by le shop thina siyazi i-national shop yabo like ibone we expecting quality why be deliverishwa ngo-Mac i-drink and then from concluding to some of the stories that I've heard yabo ne products ezithengiswayo why besoloko bene special and stuff like that, I concluded to myself to think that yes it's possible because those shops are also at some point franchises that you can buy now. You can buy, I'm just making an example, you can buy Mark and Bean, you can buy KFC, you can buy Cafe Vida, yabo, and then you own la Cafe Vida mhlawumbe waseGugulethu, yabo, but you abide by the rules of the main franchise, but you can add into ezithile. Ufike athi umuntu you ipizza yasendaweni ethile xa ndithenge kulokishi ethile okanye xa ndithenge town ayifani. It's based on nezo technicalities. So
I concluded that there's a possibility that those brothers bought la shop. Yeah. As a brothers azuvele front city abathengele shop kusabekwe ubuso obuqhelekileyo Yabo. phambili, but they run the things behind. Sure. Hayi kunzima emzansi. Kunzima emzansi. Even imali emzansi konke kuyenzeka. Yeah, that's Yeah, true. even That's true. imali. That's true, because one of my things, I'm not against anything when I hot man, and abantu ababukele, please don't get me wrong, but one of my main things was like, I so wish that Match and Match would go. All they go door to door. Yeah, Locations still. yeah, I wish they can go door to door yeah. in Sea Point and Camps Bay. Nemisebenzi nabangene nasemisebenzi. Besides door to door, my Misebenzi, brother, door to door everywhere. in Camps Bay and Bangene- Sea Point. Because like there's so many Europeans and other people Yeah, that kunzima. come from countries as Nemali that eventually like they come here with a visiting visa and then bahlale. Baenda And bebesenza then business. they have access everywhere because imali yabo iyathenga. Yeah. Kushofa imali uzobona. Imali yabo iyathenga everywhere. Umthetho mawube strict ngoku. Yeah, ubamisa like ngase kubuyele emandulo my bro, yabo. Xa siva ngo-Oledi uthi Oledi wawamba nepassport my bro. Yabo. Yeah, Otamkhulu bethu babehamba nepassport, omama bethu babehamba nepassport. Apha epokothweni amisa amapolisa, bambe nti veza impepha zakho. Scan ijonga okay hayi valid uva. Ayabanjwa. Why ke ngoku government wangoku engenayo la energy? It's not that you like you are bringing back into your past, but have that same energy mhlambi for a month or two, have that same energy umisa abantu randomly. Awuhambi wedwa ngutraffic, uhamba no home affairs nezinye department. Angayenza la nto qha yonqena. Kanye akafuni. Akafuni okanye andiyazi kaye bayamnyoba ke andiyazi. Kuninzi nje kwenzekayo. Baye bangena nge-fake passport, fake papers athi umuntu nali iphepha kwasithi yi-fake man lento le. Yeah, so ile nto nje xa unemali. Yabona ke leyo. I think I saw it back in 2017 or 18. They used to be yavalwa kodwa la ndothuka kuba like they didn't survive because bebesekhona last year la internet cafe yabo iPie Town, but I won't say esiphi strato yabo. Actually yavalwa noba ngathi uba sesiphi strato, but I won't say but phana kla internet cafe because ndangekabi na Wi-Fi at that time. Sure. I would go there sometimes ndiyokwenza into zami ezibalulekileyo. Yeah. Sometimes I would see in the counter even nakwezi PCs because ulawezi PC masuhlala yabo. I would see kukho lincala alifihlakelanga li around as computer, but they have la machines osika newe you'd see mhlambi icard elidala le bank, and then kuncanyathiselwe ipicture ye ID. Sure. And then lilaminatwe okanye le license ilaminatwe. And I was like, yo. But at that time I didn't take it that serious because Serious, light and but zone ukhona and then but I was like, yo, it says out. Yeah, but it seemed cool because it's some of the things that are being praised Koma Joburg. Yeah, but corruption and bushika, it's the way of life because Nyindao, more especially Johannesburg. Ubeti kati, zongeza way like fidelity doni. Yeah, born on a good movies as South Africa. It's like the way you kupuka so ya glorify yabo. So at that time I didn't see it ngalandlela yoba it says out is in the way illegal, but I saw it ngalandlela yoba it says Tswembe esikaka. Yabo zenze. Yeah, kunzima mzansi andiyazi ba kwathini my bro. Yeah. Sayazi nenyani ngoku nobuxoka sayazi ngoku. Yeah, uthe buyathetha kakhulu uzobanjwa. Kanti bafuna ukuvala ungavundlisa abanye abantu yabo bayibone liwe. Yeah, so ilento ndithi Jacinta Match and Match right by post. Yeah, we are there. That's numbers. No, as I brothers that have papers and everything, I love them so much. I work in projects that deal with the Africa yonke. Yes. I love those projects. I meet a lot of incredible people.
and abavizitileyo they come legally Yes. bazokwenza umsebenzi and Ba-right baphinde yabo, bahambe. yabo. I work with a lot of Africans. I nayo la energy imdaka Yes. towards Africans. I'm still gonna visit certain countries, Yeah. not ngoku kodwa Exesheni. That's right. Working the right. But whatever I had talked about, it shouldn't sound malicious. Yabo, anguye la mntu zange ndaba nguye. Even egama lami Kofi, for those who know, it originates in Ghana. Yeah, understand. Sure. I embrace being an African. I like that. Yeah, but based on the effectors as Tile, of course, I'll have an opinion or be open to those conversations. I just had to say that because, like, yo, but yeah, well, that's yavala ngoku akho last words ofuna uzithethe ebantwini because kudala I'm sure no one abantu bathe nqa kutheni manje jonge ecaleni ndijonge ixesha lam guys yo liyaphela liyaphela ixesha because I don't want to make episodes zibende kakhulu ngoku. Yeah. Hayi ngifuna ukuthi nje ndiyabulela manje uba lapha yabo. Yeah. So ebantwini ngifuna ukuthi mabenze into right yabo. Yeah. Even nabantu bokufika abangenazimpepha mabangabethwa mabangabulawa qha makusetyenziswane no government namapolisa no law enforcement ke yabona security yabo ya abangenampepha babanjwe babayabanjwa bagoduswe yabo aba right apha bahlale ngokwesivumelwano sase South Africa benze umthetho ofuna zi-citizens zalapha eSouth Africa yabo ya no Home Affairs naye makayeke ufumana i-bribes yabo so yonke into nje mayibe correct emzansi yabo so if yonke into ingacorrect singa right singaphilisana kakuhle yabo it's all about basiphilisane kakuhle yabo we are all Africans yabo we don't hate our brothers and our sisters let's do the right thing yabo supportane yabo then saba right. Asibonge hayi ayiqukumbele kahle bhuti man siyavala. Happy heavenly birthday to your grandfather. Hopefully you get the information. Thank you brother. Otherwise it's your boy Coffee Man. I'm out here in Cape Town. Google it Barcelona Machijo Meglau.